Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo semuanya, apa kabar? Semoga teman-teman semua selalu dalam keadaan sehat dan bahagia selalu ya, amin. Nah, kembali lagi di channel YouTube Enggil Wahniwari. Seperti biasa ya, aku mau berbagi kegiatan aku hari ini. Nah, di sini video spesial, soalnya ini video teman-teman aku ajakin untuk ke Banyuwangi ya, teman-teman. Di sini aku mudik sama saudara-saudara gitu, bareng-bareng semuanya, rame pokoknya ya. Dan itu tadi di awal video Hasbi tuh beli chicken atau ayam goreng gitulah ya, soalnya sorenya aku udah nggak masak, kemarin kan mau berangkat gitu. Aku juga udah prepare semuanya, soalnya berangkatnya tuh bareng-bareng gitu, jadi nggak boleh terlambat ya teman-teman ya. Kasihan kalau nungguin ntar terlalu kemalaman gitu ke berangkatnya gitu loh ya teman-teman. Soalnya semuanya naik mobil. Ini ada 2 mobil ya teman-teman, OTW semuanya ke Banyuwangi. Nah, di sini kita setelah selesai acara di saudara di Bude, karena ada acara hajatan. Ini setelah acaranya selesai, ini kita main ke pantai. Dan ini kita main ke pantai, pantainya tuh yang belum pernah aku kunjungin sebelumnya. Jadi aku belum pernah ke sini sama sekali. Walaupun rumah aku tuh ya di Banyuwangi ya, teman-teman. Ini adalah pantai Gumuk Kantong ya namanya. Buat teman-teman yang asli dari Banyuwangi pasti udah itulah teman-teman udah tahu ya. Soalnya pantainya tuh terkenal ya, dari zaman aku masih sekolah dulu udah terkenal gitu teman-teman, tapi aku belum pernah ke sini gitu. Oke, singkat ceritanya ini kita mau OTW ke stasiun. Ini udah perjalanan pulang. Ini diantar naik mobil untuk ke stasiun, soalnya jarak dari rumah ke stasiun tuh cukup jauh teman-teman, sekitar 1 jaman ya. Dan di sini mampir dulu nukerin voucher. Ini nukerin voucher roti O ya, seperti yang teman-teman tahu sekarang viral ya. Voucher makanan kayak gini tuh teman-teman. Dan di sini setelah beli dari outlet roti O, ini kita bagi-bagi roti O-nya untuk para bocil yang nganterin kita ke stasiun. Dan sebenarnya yang berangkat ke stasiun atau yang naik kereta api cuma berempat, aku, anakku, sama kakakku. Sama kakakku tuh ada 2, ada cowok cewek. Ini semuanya kakakku, itu tuh dari anaknya Bude gitu teman-teman. Jadi kita berempat OTW lagi balik ke Sidoarjo. Dan anaknya kakakku ini belum ikutan pulang teman-teman, masih ada di Banyuwangi, soalnya liburan sekolah. Dia selalu gitu liburan sekolahnya selalu kepengen di Banyuwangi. Dan ini kita lagi di ini apa sih namanya teman-teman? Ini ruangan restorasi ya, ruangan restorasi yang ada di kereta. Ini kita naik kereta Sangkuriang, kereta yang katanya tuh baru ya teman-teman. Dan di sini menu-menunya tuh ada apa sih ini, cuanki gitulah ya, kayak seblak gitu. Tapi di sini aku cuma ngebeliin Hasbi pop mie. Untuk harga pop mie-nya teman-teman aku infoin harganya 17.000. Oke, langsung lanjut lagi ke videonya. Ini aku udah berangkat kerja pagi. Ini shift pagi. Ini tuh yang masak tadi suamiku. Ini aku suruh suamiku masakin eseng buncis sama tahu. Terus ini ada susu. Terus ini bikin udang goreng tepung. Udah gini aja teman-teman ya. Dan aku tuh kalau pagi-pagi tuh lebih suka ngerawat Hasbi aja teman-teman. Aku siapin masakannya, terus suami yang nerusin gitu buat masak. Dan ini malam harinya aku beli nasi goreng. Nasi gorengnya tuh enak banget teman-teman. Di sini harga nasi goreng ikutan naik ya teman-teman, semenjak harga plastik yang kemarin tuh naik. Jadi semuanya kayaknya nggak cuma nasi goreng aja ya, semuanya ikutan naik teman-teman.
Oh iya, buat teman-teman semuanya yang baru aja bergabung di channel aku atau baru aja menemukan channel YouTube aku, terima kasih banyak ya. Silakan dikasih komentar di setiap video aku. Insya Allah aku nanti akan mampir juga ke channelnya teman-teman yang bikin channel YouTube juga gitu ya. Dan ini singkat ceritanya lagi, ini aku pulang kerja lagi ini setelah hari Jumat. Ini aku ngadain self reward ya. Rame-rame sama temen juga, ini berempat cewek semua, soalnya yang kebanyakan doyan seblak tuh ya cewek ya, kita makan seblak soalnya kan lagi shift pagi juga dan pulangnya tuh jam 4 sore, jadi masih bisa main sama temen-temen, masih bisa makan-makan bareng gitulah ya. Dan ini aku pause dulu ya untuk dubbingannya. Di sini aku selipin sepenggal sepenggal videonya Hasbi waktu kemarin acara akhir usaha kakak kelas atau TKB yang udah kelulusan. Ini ada Hasbi tampil lagi untuk tahun ini. Kemarin waktu ada Hasbi belum sekolah tuh juga tampil ya teman-teman, yang pakai kaos biru itu. Sekarang alhamdulillah anaknya udah sekolah TKA dan tampil lagi ya, ini nari abatasa nih kata ibu gurunya. Dan selamat menonton ya buat teman-teman. Oh iya, buat teman-teman yang baru aja bergabung, salam kenal ya. Aku ibu satu anak yang tinggal di Sidoarjo dan juga bekerjanya juga shift siang, shift malam juga, 2 shift gitu teman-teman ya. Aku buat YouTube juga untuk video keseharian aku juga. Nanti aja kalau di monet ya alhamdulillah banget ya teman-teman, doain aja secepatnya bisa di monet sama pihak YouTube, amin. Dan oke, ini untuk video selanjutnya aku mau unboxing paket. Aku mau ajakin teman-teman untuk lihatin apa aja yang aku belanjain di Shopee. Yang jelas barangnya tuh barang-barang yang dibutuhin untuk kebutuhan rumah ya, kebutuhan bulanan. Yang aku suka dari belanja di Shopee tuh selalu dapat gratis ongkir gitu, jadi aku tuh suka. Terus untuk harganya tuh sering dapat diskon dari Shopee Live-nya gitulah ya. Pokoknya harga di Shopee itu lebih murah gitulah ya teman-teman. Dan untuk paket yang pertama tadi aku unboxing Pepsodent ya, itu gede-gede tuh harganya murah ya teman-teman ya. Pokoknya aku lupa teman-teman, ini unboxingnya udah lumayan lama. Terus aku juga beli sampo-nya HDSB yang warna ungu, kasen yang warna ungu, kemiri itu udah nggak pernah ganti-ganti lagi. Kepengennya anaknya tuh rambutnya yang lembut, terus rambutnya tuh lurus gitu, tapi ternyata rambutnya keriting teman-teman, ikut genetik ayahnya. Terus ini aku juga beli beras. Ini kemarin tuh aku adanya pilihan tuh opsi yang ini teman-teman, jadi ya udah aku beli aja. Semoga enak berasnya pulen gitu ya. Aku ambil dari Raja Laut, nanti kalau enak ya aku beli lagi ya teman-teman. Terus ini aku juga beli soklin, ini tuh murah teman-teman ya, harga soklinnya kemarin aku dapat di 23.000, udah dapat soklin yang segede ini tuh 3 teman-teman ya, murah banget kan. Terus ini aku beli Mama Lemon, ini juga gede kemasannya ya teman-teman, dapat 3. Terus aku juga beli sosof ya tadi. Dan ini alhamdulillah belanjaan aku dari Shopee semuanya dibutuhkan untuk stok, mengamankan stok bulan ini ya teman-teman. Sebenarnya aku beli Mama Lemon tuh banyak kemarin. Aku nggak taunya aku udah beli kemarin, tapi nggak apa-apa ya, sabun tuh kan nggak bisa basi, jadi nggak apa-apa, stok sabunnya tuh banyak. Terus ini untuk akhir video ini kita jalan-jalan ke Dila Food yang ada di Gresik. Nah buat teman-teman segini aja dulu ya video aku kali ini. Terima kasih buat teman-teman semuanya yang udah nontonin video aku sampai sini. Sampai jumpa di next video ya. Bye bye. Wassalamualaikum warahmatullahi
wabarakatuh.